بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. أي شهر هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس ذا الحجة؟ قلنا: بلى. قال: فأي بلد هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس البلدة؟ قلنا: بلى. قال: فأي يوم هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس يوم النحر؟ قلنا: بلى. قال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم، ألا فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض، ألا ليبلغ الشاهد الغائب، فلعل بعض من يبلغه أن يكون أوعى له من بعض من سمعه. ثم قال: ألا هل بلغت؟ ألا هل بلغت؟ قلنا: نعم. قال: اللهم اشهد. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo soggande en maakuuji Nelaaɗo, ɗi o maaki fii rentingol en tooɲe, anndingol en wonde tooɲe no harmi. Yamira en kadi wonde mo no tooɲunoo haqqee goɗɗo, ƴetti mo, yo ruttu mo. Hannde oo ɗoo hadiis ko kanko watti hadiisaaji 213, bi deftere nden fuɗɗaa janngeede. Ko oo ɗoo sahaabaajo Nelaaɗo wi'eteeɗo Abu Bakrata, innde makko nden ko Nufay ibn Haris, kono ko anndira ko Abu Bakra, Abu Bakra. Ko oɗon Laamɗo makko no, زادك الله حرصا ولا تعد. Yo Allah ɓeyde yiɗingol e julde nden, kono ta fillito dogugol, ara habbira hara hewtaali ka saffuwol. Oɗo o itti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonde Nulaaɗo maaki: إن الزمان, tabiti wonde zamanu on, قد استدار, yiltondiri, arti haa hewtiti ka wonnoo ɗon. استدار ko yiltondirgol waɗani haa dawru, taarondira haa huttita. Aduna on taarondiri haa huttiti, كهيئته, wano mbaadi zamaanu on non, يوم خلق الله السماوات والأرض, ɲande Allah tagunoo asamaa'uuji ɗin e leyɗeele ɗen. Zamanu on wa'i wa nden ɲande. Yahi haa hewtiti ɗon. O wi'i, السنة, hitaande nden, 12 شهرا, ko lebbi 12. Minha, no e ɗin lebbi 12, e nder majji, arba'atun hurumun, nayi hormorteeɗi. Woni ko hormortee, ko ko teddinaa, ko ko mawninaa, tawata piiji bus no harmi e waɗgol e muuɗum. Inne e ko fewndo lewru, ko fewndo huunde kaari watta huunde kaari. Ɗii ɗoo lebbi nayi, tooñe no harmi fewndo wo fewndo, kono fewndo ɗii ɗoo no harmi ɓuri kadi si ko lebbi luttuɗi ɗin. Ko ɗum waɗi si ɗii ɗoo hewtiino, hay adul Islaam, jaahiliyankooɓe no teddinoo ɗii ɗoo. Si ɗi hewtii, gereeji fof ɓen nayi walline gereeji ɗen. En anndi lebbi hormoraaɗi hewti. Ɓe piirataa fes. Goɗɗo o memataa ngel goɗɗo fewndo ɗoo. Haa, a walla huunde kadi, kono gasi, ɓay ko fewndo lewru, ko ndu lewru ɗoo. Nde ɓen, haa, ɓay ko suumaye, waɗu ko faalɗaa o, suumaye feƴƴay. Ɗii ɗoo ko lebbi hormoraaɗi. O wi'i e nder lebbi 12 ɗin, nayji no ton ko hormoraaɗi. Ko honɗi woni ɗin? O wi'i, salaasun, tatiiji ɗin, mutawaaliyatun, ko jokkondirɗi. Nduɗa feƴƴay tun, nduɗa heeda ɗon, ndun ɗon kadi feƴƴay tun, ndun ɗon heeda ɗon. Lewru goo lombaaki hakkunde majji. Ɗin woni, ɗin tati woni Dhul Qa'ida, ko sabbodu donkin, wa Dhil Hijja e donkin, wal Muharram e jom bente. Ɗii ɗoo tati no jokkondiri. Lutti wooturu, o wi'i, wa Rajabu Mudar, e Raajibiiru leñol Mudar ngol. Anndi Mudar, ko ngol ɗon woni daƴƴere aranere nden dow e leñol Nelaaɗo ngol, sallallahu alaihi wasallam, Bani Mudar. Waɗi ndu ɗoo, ko ɓee ɗoo e leñol Mudar ngol, ko ɗon Qurayshiyankooɓe ɓen yalti, ko ɓee ɗoo ƴettunoo aada fii teddingol ndu, haa Lislaamu non ari, holli wonde ndu ɗoo kadi ko e ɗii ɗaa nayi tawa, ɗii ɗaa tati tawa. O wi'i ndun ɗon, allazi ndun bayna Jumaada, hino hakkunde Jumaadal aakhira wa Sha'ban e sabbodu suumaye. Wondu ɗun hakkunde e sabbordu Raajibi, ɗun woni, ɗun ɗon woni Jumaadal aakhira, hakkunde ndun ɗon e Sha'ban sabbordu suumaye, maanaa hakkunde sabbordu Raajibi e sabbordu suumaye, ndun lombiindu hakkunde ɗon ko ɗun wi'etee Rajab, woni Raajibiiru ndun, ko ndun ɗon watti e ɗii ɗaa tati, woni lebbi nayi hormorteeɗi ɗin. On tumaati o maaki, "Ayyu shahrin haadha?" Ko lewru hondu nii? O lanndi sahaabaaɓe, "Ko lewru hondu nii?" Ɗun ɗoo ko o maaki, ɗun ɗoo hari mo ka hajjatul wadaa. "Ko lewru hondu nii?" Qulna, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Sahaabaaɓe inni, "He, ko Alla e Nulaaɗo mun anndi ko lewru hondu wonaa ɗun." Imma ko sabu ne'agol. Gasa ɓe anndi ko lewru hondu ɓe woni e muɗum. Hiɓe anndi ko e nder donki on ɓe woni, fewndo hajju. Kono wonde karamoko ma no lanndo ma, hay si a anndi inna, e karamoko en ɗoo ko onon ɓuri gelaade. Fii ya hollu needi taho, ta wonu ko woni wowlanda, min miɗo anndi. Ɗimmun ɗun, no gasa, si ko karamoko ma wowlama, ɓe ɓeydante e hoore ko annduɗaa kon. Ɓe waɗante sharhu, ɓe ɓeyda, ɓe waɗa idafat, piiji ɓeydaaɗi. Ɓeyni ko Alla e Nulaaɗo mun anndi ko lewru hondu nii. Fa sakata, o deƴƴiti, hatta zananna, haa men sikkoy, annahu sayusammi bi ghayri ismihi, men sikkoy o innoyay ndu lewru innde wonde goo, o change innde nde. Anndi jakay ɓe annduno. Ɓe annduno, kono ka ne'agol ɓe ni, he, ko Alla e Nelaaɗo anndi ko lewru hondu nii. Qaala, o maakoy non, alaysa dhal hijja? Wonaa donkin nii? Qulna, men inni, bala, aha kay. Hii, ko donkin nii. Qaala, o maaki, fa ayyu baladin haadha? Ko leydi hondi nii? Ko leydi hondi wonɗen e muuɗum? Ɓe anndaa. Ɓe anndi. Qulna, Allahu wa rasuluhu a'lam, men inni ko Alla e Nulaaɗo mun on anndi. Fa sakata, o deƴƴiti, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghayri ismihi. Haa men sikki, haa men sikki o innoyay ndii leydi ndi men woni e mun ɗoo, innde goo hara naa innde mayri on. قال, o maaki, أليس البلدة, wonaa leydi ndin, بلدة, leydi Makka ndin ni? قلنا بلى, men inni ko non kan. قال, o maaki, فأي يوم هذا, ko ñallal hongal ni hande? قلنا, men inni, الله ورسوله أعلم, ko Alla e Nelaaɗo mun on andi, ɓuri andude. فسكت, o deƴƴiti, حتى ظننا, haa men sikkiti, haa men sikkiti, أنه, wonde kanko, سيسمي, o innoyay ngal ñallal ɗon, بغير اسمه, hara naa innde maggal on. قال, o maaki, أليس يوم النحر, wonaa ñalorma borayee on ni, naa ñande julde, ñande borayee on, ɗun ko ñande 10 donki. Ñande borayee, ko wi'a ñande boragol, ngelooba eɗen anndi, kañun wonaa e walline hirsiree wano nagge hirsirtee non, maa baali. Kañun ko yo tonnge ka koyɗe, tufee, tufiree ko seeɓi, ka lubbu ɗoo, ka lookojere ɗoo, tufa, wippita, tufa ɗoo kadi wippita. Kañun ko non, naa e walline hirsee. Jooni nde wonnoo ko ɓe ɓurnoo marde e daabeeji ko gelooɗi, nden ñande ko nden ñande hettugol layya on fuɗɗotoo. Si wonii iidi on juulaama, nden ñande fayda ɓurɓe marde ɓen ko hettata layya, ko nden ñande hettata. Nden ñande ñalla nga wi'ira non ko يوم النحر, ñalorma borayee. O wi'i, wonaa ñande borayee on? قلنا, men inni, بلى, aha kay, ko non tigi, hande ko ñande borayee on. قال, o maaki, ɗun ɗoo fow ɓenta ko جذب الانتباه للمخاطب, ko ɓannutugol wonaa ɗo yewteede on, ɓannutugol haqqille makko ɗen, yo findingol haqqille ɗen taw moƴƴi. Sayni ene, wonaa huunde kaari waɗi? Eey, ko non. Huunde kaari kadi waɗaano? Awa heɗo. An no wi'ugol to, awa huunde kaari no waɗi. Gasa woɓɓe no fijirde téléphone, woɓɓe no sownondirde, woɓɓe no waɗde no kono. Hee, ene, mi lanndo on. Wonaa enen fof haalduno waɗa e huunde kaari? Ii, ko enen. Moodi kaari innaano waɗana en ɗon huunde kaari? Awa hino on ɗo. Si tawii min ko nii yaari, min mi sorto e ɗum. Wiyetee jazbul intibah. Ko, yani, ndaɗɗugol taho. Si tawii yimɓe ɓe faalɗaa yewtude ɓen, ko wonɗaa yewtude kon ko sérieux, moƴƴi, ɗa faalaa yo ɓe nanu ɗum, ɗa faalaa yo ɓe jaɓu ɗum, yo faalaa yo ɓe huutor. Ma a so'i wonde hiɓe sikkitii, ɗa faalaa fellintinande ɓe. No woodi piiji goo ndaɗɗirteeɗi, ɓannirɗi, memminirɗi haqqille ɗen, haa haqqille ɗen fow jiɓoo taho, ko honɗum wonaa e ɗumaneede. Ko ɗum waɗi, o nana jooni wano waɗooɓe khutuba ɓen, ɓe humpina yimɓe ɓen tawa. Ɓe humpina yimɓe ɓen, si huunde kaari ɗoo waɗi, ko honno waɗoyta? Ko honɗum waɗi huunde kaari? Ko honɗum waɗi huunde kaari? Honɗum? Haa yimɓe fow tawa ina, "Ii, ko honɗum ɓe faalaa wowlude?" Fow haqqille muuɗum fewta e ko wonaa e yewtere ɗon kon, fow humpaama. On tuma to inna, awa ndu lewru wondu e daraade ɗoo, ko lewru huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari. Ko min asalibil khataba, ko jeyaa e nooneeji fii yewtugol yimɓe ɓen. Ɗum ɗoo fow o ndaɗɗi taw haa o gayni. Awa aduna on yilton, zaman o yiltondiri haa hewtii no wonirnoo non law. Hitaande nden ko lebbi 12. E nder ɗin lebbi 12 no ton nayi hormoraaɗi, nduuɗo e nduuɗo e nduuɗo e nduuɗo. Ene, ko lewru hondu ni? Ko leydi hondi wonɗen e mum? Hannde ko ñalaande honɗum? On tumaati ɗum ɗo jooni fof, jooni humpaama ko wona e wowleede ɗo kon, ɓay ñalaande lanndaama, lewru lanndaama, leydi ka wona lanndaama, na sama kala ni. O wi'i, ɗum ɗo fof, qaala, o maaki, fa inna, o addi kadi harfere tentinirde goo kadi. Tabitii wonde, pellet wonde, dima'akum, ƴiiƴam mon ɗan, wa amwalakum, e jawle mon ɗen, Wa a'radakum, e teddungal mon ngal, ko hiwoton kon, ka hersirton ɗon, ka teddirton ɗon, alaykum, e hoore mooɗon, haramun, no harmi, nde ɗun ɗoo huncetee, nde ɗun ɗoo bonnetee, nde ɗun ɗoo violetee. Ƴiiƴe mun ɗen, barmingol on tigi, hibba mo ƴiiƴan, maa ɗun wargol mo, no harmi dey. Jawle ɗen, ƴettugol jawdi goɗɗo tawa naa e hoore welayee makko. No on tigi gerdi woo, woni o wujju, woni o jattu, woni no o gerdi woo, jawdi ndin hetti, o waɗi, waɗu mo janfa e ƴoyre e kala bantayaagal haa o hendi jawdi makko ndin. Teddungal ngal a'rad no fuɗɗori martaba on tigi on. Bonnugol martaba on tigi on, bonnugol mo innde, waɗindirgol mo yimɓe ɓen, waɗugol hara ko hoolanoɗo yimɓe hutoo mo. No fuɗɗori ɗun ɗon, ari haa e ɓeynguure on tigi nden. Ɗun ɗoo fow ko irdu wi'etee. Ɗun ɗoo no harmi hakkunde mooɗon. O wi'i, "Ka hurmati yawmikum haadha," wano hurum no harmiri e ngal ñallal mon ɗoo. Waɗoygol ɗun e balɗe luttuɗe ɗen, wano anndirɗon fewndo ɗoo, nduu lewru ndu wonɗon e mun ɗoo, ko lewru hormoraandu. Ndu tawata majjiyanko e julɓe ɓen foppu no hawti teddini ndu. Tawti kadi ngal ñallal ɗon, ko ñallal suutaangal kadi e nder ndun lewru ɗon. Tawti kadi nokkuure ka wonaa ɗon, ko e nder hurum on, ko fewndo golle hajju, wano ɗun harmiri non, ka hurmati yawmikum haadha, wano harmiri ma, no harmiri ma hurum ngal ñallal mon ɗoo, fi baladikum haadha, e ndi leydi mon ɗoo, fi shahrikum haadha, e ndu lewru mon ɗoo. No anndaa ɗoo ko hurumji aggondirɗi. Leydi ndin taw ko leydi teddinaandi, hormoraandi, ndi tawata hay bonɓe ɓen, si ɓe hewti ɗon tawa ɓe suuɗay bonki maɓɓe kin haa ɓe feƴƴa ɗon. Watti ɗon lewru ndun no wi'uɗen non, ko lewru teddinaandu. Piiji buy muññete, en acca haa ndu ɗoo maaya. Tawti ko fewndo golle hajju. Ɗon kadi ko fewndo dewal hittungal tawata fow no teddini. Woni teddule aggondirɗe, o wi'i wano woniri anndirɗon non hannde, fewndo ɗoo, ka wonɗon ɗoo, e oo saa'a ɗoo. Yo on anndi ɗoo ko harmi kon no ɓeydi harmude, on memataa, yo on renti, awa ko non e zamanu on fuu, lebbi ɗin 12 non. O wi'i, "Wa satalqawna rabbakum." On hawroyay e jeyɗo on on. On hawroyay e Alla. Onon e Alla, on fottoyay darngal. Ɗon rendez-vous on woni. Fa yas'alukum, o lanndoo on non, an a'malikum, fii golleeji mon ɗin. O lanndoo on mo bee gooto gooto, ko o gollunoo kon fop. Njanɗi woo, fanɗi woo. Woni o suuɗino o waɗi ɗum, woni o feeñuno o waɗi ɗum. O lanndoto. O wi'i, "Alaa hey, falaa tarji'u, wota on yiltitor ɓawre ɓawre, ba'di, ɓaawo an, kuffaaran, wonton heeferɓe. Yadribu ba'dakum riqaaba ba'din, woɓɓe e mon no taƴa ko'e woɓɓe, daaɗe woɓɓe, woɓɓe mon no soppa woɓɓe. Ta on waɗoy ɗum dey, sabu faale aduna, faale laamu, faale tawa ko onon julɓe ɓen tigi yiltotoo wartindira. Ta on waɗ ɗum dey ɓaawo an. Alaa hey, liyuballighi shahidul ghaiba. Tawaaɗo yo yottin e mo tawaaka. Tawaaɗo ɗoo hannde, haa nde yewtere yewta, so o yi'oyii mo tawanooka, yo yottin dey. O inna Nelaaɗo dey maakanno men. O maakanno men ka hajjatul wadaa, huunde kaari, huunde kaari, wonde haray hakkunde meɗen ta en wartindir, ta en tooñindir, ta en jattindir jawle, wota en bonnindir teddule. Yo mo bee mo yo wonu ambassadeur, hannde nde yewtere ɗoo, eggina nde, naɓa nde, yottina e ɓe alaa ɗoo ɓen, ɓay naa mofte ɗen fof woni ɗoo. Ɗoo ليبلغ الشاهد الغائب, no waawi wonde hara ko wonɗo fewndo ɗon sahaabaajo mo araali. No waawi ko tawata fewndo ɗon ɓe jibinaaka fewndo ɗon ɓen, maa ɓe naataali ka lislaamu fewndo ɗon ɓen, si ɓe naatoyi ka lislaam, maa ɓe jibinaama, maa ɓe iwoyi e leyɗe goo ɓe ari. Ɓee ɗoo fof ko ɓe ghaib, ɓe alaa ɗon. Yo yottine e maɓɓe. فلعل بعض من يبلغه, no gasa, no waawi, لعل. Ko harfu tarajji, jortagol. No gasa, yoga e ɓe ɗum hewtoyi ɓen, لعل بعض من يبلغه, no waawi yoga e ɓen ɓe nde yewtere hewtoyi, tawa ɓe tawanooka ɗoo, أن يكون, nde wonata أوعى له, ɓurata waawde marde yewtere nde maanditoo nde, أوعى, maanditagol faama, huutora, من بعض من سمعه, e edii yoga e nanɓe yewtere nden. Nokku goo, riwaaya goo wi, رب مبلغ أوعى من سامع. No waawi yottinaaɗo e muuɗum mara ko yottinaa kon faama ɓuri yottinɗo on tigi. ثم قال, refti o maaki, ألا هل بلغت, ene, mi yottinii, ألا هل بلغت, ene, mi yottinii? قلنا نعم, men inni, hii, a yottinii, nani. قال, Nelaaɗo maaki, اللهم اشهد, Alla seedo, seedo, ɓe nelɗaa mi e mun ɓen, kamɓe tigi ɓe qirritike wonde mi yottinii. Ɗoo yaa ɗaɓɓu goɗɗugol daɗugol, eto taw an no daɗiraa. Si tawii Alla nelii goɗɗo, halfinii mo nelal, himo anndi ko responsabilité molnaaɗo, o halfinaa. O daɗii wo, si o yottiniri ɗum no haaniri non. Ko ɗum haray nulaaɓe ɓen no maapii no aani. Ɗoo, Nelaaɗo ɗaɓɓi hujja, ene mi yottinii? Hii, nelaaɓe e mum ɓen ɓe wi, a yottinii. Alla seedo, ko nelnoɗaa mi ko mi yottinii. متفق عليه. Hadis on no fotta e sellugol mum. Oɗo hadis ɗimmo ɗo hannde, kanko watti 214, bi deftere nden fuɗɗa janngeede. وعن أبي أمامة, ittaama e Abu Umama, Iyas ibnu Sa'labata al-Harisi, oɗo رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nulaaɗo Alla on o maaki, من اقتطع, mo taƴi, حق امرئ, haqqee neɗɗo, مسلم, julɗo, taƴiri on haqqee ɗon, بيمينه, sabu woondoore mun nden, فقد أوجب الله له النار, gomɗii Alla waɗɗinanii mo yiite, وحرم عليه الجنة, o harminanii mo aljanna on. فقال رجل, gorko goo wi'oyi, e Nelaaɗo, وإن كان شيئا يسيرا, hay si non on haqqee mo o taƴiri woondoore, haqqee neɗɗo julɗo ɗimmoojo makko mo o taƴiri woondoore o hendi, hara ko huunde fanɗunde, hay ɗum haray on tigi yiite waɗɗanike mo, aljanna harmanii mo, يا رسول الله, ko an yo Nulaaɗo. فقال, o maaki, وإن قضيبا, hay si ko holosuru, loyru, من أراك, e ngal leggal ɗo. Hara ko haqqee goɗɗo, hay si ko holosuru, hara ko sawru. قضيب ko sawru heccuru juutundu. Hay si ko ɓeri tuggurdu. Leggal wi'eteengal araak, tawa ko haqqee goɗɗo. Neɗɗo eto hendora ɗum ɗon sabu woondoore. Haray si tawii joom mum muññaaki, heɓaaki ka ittoye e baraaji makko, o yoɓitoye yawmal qiyaama, luttana mo ko naɓata mo ka aljanna, haray ko e yimɓe yiite ɓen o jeyaa. O sumoyay taw. Dan woondugol, hendorgol haqqe taw, hendagol haqqe goɗɗo e hoore tooñe ko tana. Ɓeydi ɗon hara kadi ko o hendori mo ko woondugol. Tawa himo anndi woondorde nden o fenay fus, kono o waawataa hendaade o haqqe ɗo si o woondaali. Jooni innen, kanko e goɗɗo ɓe pooɗondiri, o wi'ani, "O téléphone dey ko téléphone an ni." "E, o. Min o ko téléphone an ni." Mo anndi o wujju mo. Ko téléphone oya. Kono mo anndi oya alaa seedeeɓe. Yahee ka ñaawooɓe ɓen. Ɲaawo ɓen, a wi o téléphone, ko téléphone ma, hii, ko honɗum woni, hombo woni seede ma? Mi alaa seede, ko Alla woni seede an on. Ko haray ko wi'etee ɗon, oya, tuumaaɗo on, ɗa waawi woondugol. So wi hii, ɓe na woondu. Billahi wallahi, na kanko jeyi. Ɓe na ƴettu yaha. Anndi o hendike haqqe goɗɗo, o taƴi haqqe goɗɗo julɗo. Sabu woondoore makko nde. Ɓay so o woondaano, so o, إذا نكل المدعى عليه، أيضا ترد اليمين إلى المدعي. Si tawi kanko tawi déclare ɗon, wullitiiɗo on, ko on taw ko ka ɲaawoore ka lislaam, ko on ɗon wi'etee taw addu seede. Si o heɓaali seede, haala kan fewtinee wullitaaɗo e hoore mum on. Inne ya waawi woondude, si o woondii, ɓortike ka aduna ga. Jooni non, si o hulii woondugol kanko kadi, yewtere nden yiltitee e wullitiiɗo on. Inne, "A, jooni ɓay alaa seede." Wullitaaɗo e hoore mum on aamii woondugol. An hiɗa waawi woondude? So o wakkili ko wondi woni, "Billahi, wallahi, ko mi wowli kon ko goonga. Mi alaa seede, kono ko o téléphone ko o min jeyi mo." Ɗon haray o hettay mo. Kono jooni, ɗo e o kanko wi'eede yo woondu, ko oya taw ɗaɓɓirtee yo woondu, e konngol jumhuuru ngol. E, si o woondii ɗon, o hetti. Bi maana, no woodi haqqeeji goo, on tigi o fiyo ɗi, on tigi hettu ɗi, woondoore bee tawee. Ɗo kala woonduɗo woondoore fenaande haa hendi haqqe siɗɗo muɗum julɗo, si tawii o tuubaali, o tori Alla yo Alla yaafo mo ko o woondi fenaande kon, o jonnitii jon haqqe on haqqe muɗum, yawmal qiyaama, ko ka baraaji makko ittoytee. Si tawii baraaji alaa, ko imma itte e bakkaatu oya, agge e hoore makko, maa ɗo o yahe o sunnoyee haa beru on haqqe ɗon iwa. Ɗan maaki haray waɗɗanike mo naatugol yiite, harmani mo naatugol aljanna. Hay si non ko ko alaa fira. La ilaha illallah. Rawahu Muslim. Kono Ahlu Sunna wal Jamaa, ɗi hadisaaji kambaaji, ɓe ƴettirtaa ɗi ko feeñi kon direct. Ɗo ko hulɓingol. No waawi on tigi o taƴa haqqe musiɗɗo makko julɗo, hara ko woondoore fenaandere, kono hara o naatoyaali yiite. Imma Allahu subhanahu wa ta'ala ittoya ka ɓural muɗum, jonnoya jon haqqe on haqqe mum. Maa tawa himo wannoo mo golluno baraaji bus, peesaama haa lutti, ɗin ko lutti ɗon kon tawa no yoni ko yoɓitire haqqeeji yimɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe remboursé, ɓe hetta haqqeeji maɓɓe ɗin, on tigi yaha ka aljanna, hara o naatoyaali ka yiite. Maa tefoore, tefooɓe no tefa, tawa yiite ngen waɗɗanike on tigi, kono hara o naataali yiite. No waɗɗano on tigi fes, yani ne ɗum ɗo, ɗiɗo bakkatuuji ɗiɗo, kala arduɗo e sifa ɗiɗo, haray ko ka yiite. On tigi arda e ɗin. Kono maani'uhum, ko haɗata to, haɗata naatugol yiite aroya. Imma ko wi'ɗen kon tawa moƴƴereeji makko ɗin no ɗuuɗi, maa tefoore tefana mo. Ahlu Sunna wal Jamaa ko non ɓe ƴettiri. Wonaa wano Khawaariji en, kañum ƴettiri nusuusuuji al-wa'iid, no ƴettiri no ɗi feeñiri non. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. O hadis tammo ɗo hannde ko on ɗon, inchallah, sakkitoɗen janngude ɗo. Kanko watti hadisaaji 215. وعن عدي بن عميرة رضي الله عنه قال, ittama e oo ɗoo, Allah weltana mo, o maaki, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mi nanii Nelaaɗo Allah on no maaka, من استعملناه منكم على عمل, mo men gollini e nder mooɗon onon golle, men halfini mo golle, men lammini mo golle. En janngino nde استعمله, أي أعطاه مسؤولية العمل، ولاه العمل. Ko wi'ugol awa an a halfinaama, ko an woni gouverneur on ɗo, maa ko an woni préfet on ɗo, maa ko an woni mairie on ɗo, maa ko an woni halfinaa fii ƴantugol zakkaaji ɗin, ko an halfinaa ɗo, ko an woni ka keesu, ko an woni ka, ko an woni comptable jon, mo men gollini golle, men halfini golle. فكتمنا, o suuɗi men, مخيطا, beru ɲootirgal, ɗun woni meselal, مخيط, beru meselal, o suuɗi men, o ƴetti ɗun, o watti ka saakuuru, o yehi. فما فوقها, maa ko ɓuri, فما فوقه, maa ko ɓuri meselal ngal, كان, ɗun ɗon wonay غلولا, ko janfa, ko jawdi. En janngiino wonde غلول ko jawdi kafu ndi gooto jeyaaɗo e jeyɓe marɓe ton geɓal ɓen, ƴettugol ɗun e suuɗo wujja ɗun ɗon, hara yimɓe luttuɓe ɓen anndaa ado senndeede. Haray ko non ɗun wa'i. يأتي به يوم القيامة, o addoyay ɗun ɲande darngal. O addoyay ɗun ɲande darngal. Mo men halfini golle, responsabilité. O wujji ton goɗɗun. O adda ɗun ɗon, o addaali, o hiwritii. Waɗaali compte rendu ɗun ɗon. Ɗun ɗon o naɓini tun ka keesuwi ɓalewi. Ɲande darngal o addoyay ɗun. فقام إليه رجل أسود من الأنصار. Gorko ɓaleejo jeyaaɗo e taakamɓe Madina immii darii. O wi'i, "كأني أنظر إليه," filliiɗo on ɗoo Adi, o wi'i, "A sikkay lan an, miɗo reeni mo ni." "كأني أنظر إليه," yani ko o filloto ɗon, o wi'i, "A sikkay fewndo ɗoo ni miɗo reeni mo." Hakken ko laaɓannoo mi on tumaati. Hein? فقال, o wi'i, ɓay on gorko immike, gorko ɓaleejo jeyaaɗo e taakamɓe Madina, o wi'i, "يا رسول الله, ko an yo Nelaaɗo Allah, اقبل عني عملك, ƴettu golle ko halfinɗaa mi kon, ƴettu." قال, Nelaaɗo maaki, "وما لك, ko honɗun heɓu maa? Ko honɗun nanngu maa?" قال, o wi'i kanko gorko on, "سمعتك, mi nanii ma, mi nanirii ma, تقول كذا وكذا, hiɗa maaka ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, wonde kala mo halfinɗaa golle, on tigi suuɗi ton goɗɗun o addaali ɗun ɲande darngal, haɗun ɗun haray wonii janfa, ɲande darngal o addoyay ɗun." قال, Nelaaɗo maaki, "وأنا أقوله الآن, min miɗo wi'a ɗun kadi fahin jooni lan filloo ɗun ko nanɗaa kon, ko ɗun tigi miɗo fillitoo ɗun jooni. من استعملناه, mo men gollini, على عمل, e golle, men halfini mo golle ɗen, فليجئ, yo addu, بقليله وكثيره, ko ɗuuɗi e muɗun e ko fanɗi e mun. Men halfini ma yaw addoya huunde kaari, wota sendu few, ɗuuɗi fanɗi addu haa hewta. فما أوتي منه, ko o okka e ɗun, أخذ, o ƴettay. Si men wi'i mo, "Ihin ƴettu kun ɗoo," o ƴetta. وما نهي عنه انتهى, ko o haɗaa e mun kon, o haɗitoo. Men wi'i mo, "Yaw addoya, yaw ƴantoya, yaw ko onon woni ka impôt, ka duuti marché, ko onon wi'aa yo addoy ɗun ɗoo, fop yo moɓu, fop atta." O wi'i, "Kun ɗoo no fanɗi no, kun ɗoo yo on tigi wattu ka jiifa. Yo addu fop, o weƴƴita yeeso amen. Ko okkaa ɗon woo yo ƴettu. So o okkaaka, wota o meemu." رواه مسلم. Ko filli hadiis on ko Imaam Muslim. Yo Allah waɗu en hulooɓe haqqe, jonnita haqqeeji ɗin. Mo ndaari ɗun ɗoo, o faaltaake halfine responsabilité fes. Wallahi, sama kala on no ɗuuɗi. Halfinegol ko ɗuuɗi, tawa no yoɓee ko fanɗi. On tigi ronka wujjude, ronka suuɗude hay huunde, ɗun no metti fii ko iimaan molnaaɗo watta ɗun. Torki Allah yo Allah wallu en, yo Allah hisin en, yo Allah dandu en, yo Allah malnu en. Allah faamin en diina kan faamu sellu, arsike en kadi gollitirgol, jaɓana en golle ɗen ko. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Banngal leydi, si goɗɗo e goɗɗo no soodde leydi, aɗa hen ɗo keerol ngol. Adi ɗo arde on, o waɗa situation haa o hewta ɗo keerol ngol. Hara waccani espace on telen makko. Hara on ka, hara o kadi ko si aroyi, si darnagol, il faut durna ka makko ga. Wata arde ka keerol, o waɗa ka situation makko. Hara o arɗo aran hara no wiya, a ƴetti ɗo leydi, ɓayde seeɗa, ɓe waccinaali mo, o ari haa hewti ka keerol. Hara lanndal aranal ngal ko ɗum. Ɗiɗaɓal ngal, wano ɓe fertisanɓe ni, wano e, on hanno e préfecture ji ɗi. Ɓe cotisan mbuuɗi ɓe jonna. Fii ko golle, wano ko askon ko lojji ma lekkol ma laɓtaani. Ɗum no goɗɗo non, e kamɓe halfinaaɓe ɓen, ɓe ƴetta ɗum ɗon. Haray si aroy yawmal qiyaamati kanko o ƴettuɗo, haray ko jeyaaɗo ɗum ɗon ko o remboursata ka, haray ko honno nder ɗon ka ɗum ɗon. Ngel ke lanndal ngal ɗoo, wano yimɓe kafuɓe leydi, senndiri borno. Si goɗɗo e maɓɓe ari haa e bornoore nden, o waɗi subas makko ka bornoore net, ma o ƴetti ka o tawata seeɗa ko makko e seeɗa ko oya, ko ɗon bornoore nden ƴetti. So o ƴetti haa kadi hattoyi ɗon e senngo kawtal makko, si oya aroyi kañum, subasma mun on, ko e leydi mun ndin tun wonoyta. Haray ko ɓe kiifun kun ɓe kafi kun ɗon, ɓe mbalndi bornoore nden, haray oya ƴettanii mo. Haray ko konti jooni o ƴetti ngel goɗɗo. Jooni ndaarete on anndi, wano jooni ɓe waɗi kamɓe luwa ga on, habitat on, ɓay enen ko ñappugol. Si tawii non sa ñappoyay, be yawtita seeɗa feƴƴita maadi ndin, si naa ɗun ndiyan ɗan hewtay maadi ndin. Hiɗa haani accugol hakkunde maa e bornure nden, ka waɗata subasma maa on ɗon, ka hatta maa miiru maa on, tawa si a ñappoyi, ko feƴƴitoyta ɗon kon, ko naa yo yawtoy bornure nden, bornure nden wontira nder. Si naa ɗun haray, ley on a ƴettaali jawdi maa nokkuure kawtal maa ngal, kono dow a ƴetti. Jooni non, anndi jeyal leydi, leydi ndin ɗoo ko an jeyi, dow weeyo ngon ɗon kadi ko an jeyi haa dow. Jooni taw on tigi wi'i jooni ɓay ley ga o ƴettaali, kono dow to o waɗoyay ni, haray o ƴettoyi dow. Ɓay jooni si oya faaloyaama imminoyde kañum kadi suudu maa étage, haray ko be o jirna toonin ton, haray a ƴetti espace makko on. Ɗoo, ɓay enen ko non yaari, dagataako haray ka on tigi ara haa o hewta e bornure nden netti. Ko be o acca ko tawata dow on, ɗon on o memataa weeyo ngon, ɓorde bornure nden, weeyo oya ngon, o memataa few. So ƴettoyi, o naatoyi e weeyo oya ngon, haray o tooñi. Nokkeeli goo, ko maadi ndin no ndi eɓɓiraa non, ko non haa yaltoya, wonaa no ñappirten ni kamɓe ñappirta. Ko daalwal ngal wonaa ñappireede. Daalwal ngal alaa e ɓey feƴƴude ga few, haray ko ɗum ɓe ay, tawa no koolondiri ɗoo ni haa hewtoy dow. Sa ari e nduu suudu ɗoo, e nduu suudu ɗoo, a sikkay ko suudu wooturu, ko taway tun plan on naa gooto, ko ɗon anta plan on, anta naa suudu wooturu. Nduu ɗaa no forme mayru e forme nduu ɗoo, kono bakondirgol ngol ka keerol, no, ko ni, no takkondiri. Huunde ko woni, ko sendi alaa. Si tawii ko non, bornuru nden on feccay nde hakkunde. Mo bee mon no jogii haqqee feccere. Bi maanaa ka raɓɓiɗi ɗon, kawtal maa ngal naaya meemu ngel makko ngel hay ko fotata ni, ni ka leydi ga, ni e weeyo ngon, si naa hara o newnane. Si a feƴƴitirii ka fanɗi o ko aranna, ɗoo on ƴetti haqqee an on, ɗun haray dagaaki few. Lanndal ɗimmal ngal, wano yimɓe watta association, ɓe kafa, ɓe adda mbuuɗi, ɓe halfina goɗɗo, jooni ɗi ɗon mbuuɗi ko, masalan, ko sortissant, ressortissant nokku kaari, ino ɗon, ɓe mooɓindirde mbuuɗi fii waɗugol huunde, piiji kafaaɗi, ɓe halfina goɗɗo. Jooni ko ɓe buy woni e kutisude. Si goɗɗo on halfinaaɗo o sortii ɗon goɗɗum, o ñaami. Jooni haray ko rambusoygol ngol, o rambusoyay ɓen ɗon fow mo bee beru ɗum, mo bee beru ɗum, ɓay mo bee ngel mun no nder ton. Ko embere ɗum ɗon o woni e rambusude. Jooni ko kamɓe kafɓe ɓen ɓe sendoyay ɗum ɗon. Inne jooni o ƴetti 1 million. Jooni o 1 million ko wonno e kutisude ɗum ɗo ko yimɓe 20. Woni e kutisude mbuuɗi ɗin, mo bee no mari ton geɓal. Kono si sendoyaama, mo bee heɓataa ton 1 million e nder ɗin ɗon. Wiyataake jooni o yoɓa, yo waɗa 1 million, o waɗa 1 million, o waɗa 1 million, o waɗa 1 million yawmal qiyama. Ko embere ko o ƴettunoo kon, ko ɗum ɗon o rambusata. Jooni non, kamɓe on, ɓe sendita ɗum ɗon imma no ɓe haldirnoo non, maa no sariya on waɗirnoo non hakkunde maɓɓe. Wa billahi tawfiq. Naam. Lanndal an ngal ɗoo ko wano ɓe wonɓe ka marché ɗoo ni. Haray ɓe duwaa yoɓude impôt ji ɗi. Jooni non, surtout wano hikka ɗoo, mawɗo on hino inni impôt on sattay. Halfinaaɓe ɗum ɗon ɓen kadi ara tawa wonɓe yeeyde ɓen. Ɓe winndana ɓe ko yoɓetee buy. Tawa hara si ɓe yoɓii ɗum ɗon tampinay ɓe. Ɓe yiida e ɓeya ɓe na ɓe waɗa affaire. Ɓe okkora ɓe goɗɗum, ɓe ɗuytana ɓe. Ɓe yoɓa seeɗa. Haray on jamfa on kadi kanko wi'i on yo o jaɓu ɗum ɗo walla mi ɗuytun, sey mo jeyaa e ɓen ɗon jamfi. Wela ko lanndi ko wano taksiiji ko laamuuji ɗi watta kon. Ma e nooneeji ko taksiiji ko laamu ngun waɗi e hoore population on. Jooni no woodi halfinaaɓe yahugol ƴantoya ɗin taksiiji, winnda kaari ko ɗun ɗoo duwaa. Jooni non wonde ɓen naɓaaɓe ɗin commissionji naɓaaɓe yo winndoy kaari ko haa saba kaari yoɓata, si yoɓaama waɗa resiiji. Yo yoɓu ɓen, ɓe ñeeñina ton haa ɓe heefa. Ko honɗun woni haray si ɓe heefii ɗon? Ɓay si ɓe heefii ɗon, ko ɓe ɗuytu, kono kanko wonɗo e heefude on, kanko kadi responsable jo on, kanko kadi o hendoto, maa no gasa fayda fof ko ka jiifa maa ko yaata. Ɗoo no hatonjini e yiltagol tawo, est-ce que no sella ka laamu waɗa taksi e hoore population on, tawa wonaa ko lislaamu, taksiiji lislaamu wii ɗin? No woodi taksiiji goo lislaamu no tabintini ɗi, wano kharaj. Jooni, ka lasli leydi ndin fof ko laamu ngun jeyi. Si tawii jooni laamu ngun jonnii ma leydi ka rema, maa ka aawa, maa ka ayna, e hoore a yoɓay taksi huunde kaari. Remu ɗoo, kono ko heɓotoo kon, an a ƴettay 80% e muuɗum, menen men ƴettay 20%. Ɗun ɗoo no tabiti, ɗun wi'etee kharaj. Kono yalli no sella ka fawe wano anndirɗen non taksiiji no porto ɓen waɗiri ni systèmeji muuɗum, fawa ɗun e hoore hara ko laamu julɓe, ko julɓe laamii julɓe, kamɓe kadi ɓe ƴettoya ɗun, ɓe adda ɓe pratika e hoore julɓe ɓen. Wano Cheikh Albani e karamokooɓe ko kamɓe ɓe daginaa ɗun few. Ɓe wi'i ko tooñe. Ko waɗi o jizya, jizya, impôt, ɗun ɗoo ka lislaamu, ko lislaamu waɗi ɗun ɗoo ko ɓe wonaa julɓe. Si arii wuurii e état julɓe, ɓe newna ɓe waɗi activitéji maɓɓe ɗin. Ɓe newna état on protéger ɓe, protéger biyenji maɓɓe ɗin. Kamɓe ɓe ittataa zakka, zakka fawaaki ɓe, ɓay wonaa ɓe julɓe. Jooni non, ɓe waɗa contribution kamɓe kadi, ɓe waɗa fii ko état on ka heɓira goɗɗum e juuɗe maɓɓe, naa ɓe ar état on no finansude fii maɓɓe, no yoɓude police e gendarme e ɗun ɗoo ko hiwa jamaa on, no yoɓude piiji, no yoɓude piiji, tawa kamɓe hiɓe waɗde activitéji maɓɓe ni, kono kamɓe ko ɓe hendi woo ko ka jiifa maɓɓe tun. Lislaam on inni kamɓe kadi yo ɓe yoɓu jizya. Kono julɗo on, kanko o ittay zakka. E zakkaaji feeñuɗi ɗin, si tawii ko laamu nunɗungo, ko goɗɗum ngo o naɓay, o jonna e état on. Zakkaaji jawle feeñuɗe ɗen, wano remuruuji ɗin, e ko aawaa kon, e daabeeji ɗin, ɗun laamu ngun no haani ittude woɓɓe ko yaha ƴantoya ɗun addee. Ani, kanko julɗo on no woodi ka o woni e wallitorde état on. Jooni non, est-ce que état on no waawi kadi imposugol goɗɗum ngo harana ɗun ɗon e hoore julɗo? On Cheikh Albani e woɓɓe goo ɓe inni si naa hara yanu huunde ka tawata hii, wano jooni soodugol arme, heɓaaki nokku ka heɓora. Maa ko yoɓee militaire, ko yoɓee police, maa ko yoɓee ɓee ɗoo. Ko tawata yanii fewndo ɗun ɗoo, laamu ngun ɓe ndaariɗa, ɓe ndaariɗa, ɓe heɓaaki hay nokku. Ɓe ndaara beru ko uddata nden yolnde ɗon, ɓe taksa e hoore yimɓe ɓen, tawata naa ka siral asasiya, wonaa ka ko tawata piiji ɗi tawata nguure gassa e ɓaawo muɗum, ñaameteeji ɗin, ɗin ɗon ko nguure gassa hoore mum, kon taksi wattaake hoore mum. Ɓe waɗa taksiji nokkeeli goo fii ɓe udda nden yolnde ɗon. Kanko Cheikh Albani e woɓɓe goo kamɓe yaari non. E karamokooɓe goo ɓe inni o laamu ngun no waawi waɗde taksi e hoore yimɓe ɓen, hay si wonaa sifan non, kono non ko yo taw hara ko maslaha fii fow. Ko waɗanee jamaa on, tawi laamu ngun alaa ka woni e heɓirde, si naa ɗon ko waɗanee kadi jamaa on, tawa no reenaa kadi no waɗeede, ɓe wi'i hara no dagii. Taban, ko ɗun ɗon ɓuri sellude, no dagii, kono non Ko yo taw hara ko fii jamaa on. Kay ka l'islam, ɓe tasarrufatu ra'i manutatun ala maslahati ra'iyya. Ko laamiiɗo on watta kon e ko accata waggol kon fow ko yowi ko intérêt population, intérêt jamaa on. Jooni non, si tawi ko e hoore nunɗal, no laaɓi pos, si tawi taksiiji ɗin ittaama, ko wi'aa kon fii yo ɗi itte, ɗun ko ɗon ɗi watte, haray dagaaki ka on tigi janfoo, ka o haldida e arɗo ƴantugol ɗon, ɓe ñeeñina ton haa ɗuytoo, oya heɓa ɗaa, oya heɓa ɗaa, gagnant, gagnant, dagaaki haray. Si tawi ko haldaa ko naa ɗun wona e huuweede, si ɓen ɗon, si imma kanko ƴantoowo on, so hendike goɗɗun ko ka jiif maa ko wattata, maa so naɓoyi ɗun to kadi woɓɓe goo kamɓe woni sende naɓirana e haajuuji muuɗun. Yani wonaa ko ɗi taksi on ittiraa kon, wonaa ittireede kon sabu muuɗun, wonaa ton mbuuɗi wonaa e naɓeede. Ɗon non tigi ñeeñiri o dandiri hoore makko, hara ella alaa e muuɗun, bonde kon faami kon, wa billahi tawfiq. Accen janngo.